Kardong carving long life kelang ratum don. Isi non alom jasemet Plain District ke do karbi ratum han isi bita ke me isi ningkarong harni athema elitum West East Karbi Anglong mang ke elitum 6 Udil labang soja kong pe elitum mang district chelong lo rengdog ring ni bepar beha punon elitum autonomous council ke do join penangan elitum karbi tum stami penangan ningkan penitum rengdog ring ni borengang hoi penceng lo elitum daket do ke thak bang ke elitum isi safeguard ason si elitum che theglong lo pending arong pe elitum dak dulo sa Plain District along ke do karbi ratum penangan ki sung elitum thek pon long lo alang litum pan kachene kahlu penceng lok borengang hoi ke long dun de penceng lok ajatta deprive that lo alang litum pan ke same 2021 labang so song tro katum makache song jasemet ke japon litum ka hon song visit di alang le ke hai ti kathar alang litum song tro alang litum la so MOS alam don ke tok 2021 close 3.6 labang so alam don non cabinet along che parai pon lo Assam State Cabinet along che parai pon lo Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma masi Karbi Welfare labang so Autonomous Council di to safeguard the Plain District Karbi sa tumphan di alang li tumphan labang so alam don na puthak che parai pon lo pen labang so cabinet long sa me labang so alam the paklang pon lo la si labang so alam the paklang ajoy ni penangan Plain District along ke do karbi ratum ningkarong cipaklang ponlo lapen along stame alang litum lapuson press meet semi padu ponlo so nak taksi dak selai kati mate dak bisonata long ke do karbi ratum jasemet ke CS penceng lok social organization to penceng lok penanganan ratum ching room si jasemet Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Renos Pigu di minister alang litum han kachuro lam the patjir ponlo lapen dak Karbi Autonomous Council Dr. Duliram Rohang CM alang lipas tami kachuro alam the cedon pon si paklang pon lo tang pelawang so video nang litum lang ponik thak Aprang si bini dak ningarong kacitong along ilitum mo citong KCS President Bisnot District President Jugen Teron ke hai na citong dun kithei ding atum lapen ge selai khati mate langming terang arong lapen ge adungai doana rong pen ge citong pini rek kado be panda aprang si pini ningarong arni ningarong kardom akang hon kado be panda pajirik lo pini ningarong ge lapulo nangli peneng ben kwana lingkan pene karbi atum ka siksak lapen ge kiduk ke lak ason kedure dun aputak kachisong Isong pen wang bom bini an ilitum ban ikicipiduk pipon PDC ke prakton chief song visiting tikathar ake hai lapa logot lapen ke alang lilong aris rikang tangge ototum song troka song doan according jir la ben no betuan phanda kado be phanda lang litum pini litum la Karbi Anglong Autonomous Council pen kaprek dima sau angtan ke do karbi tum an aphan pini alang dum ilitum thoi ke do karbi tum phan monsam lapen ge tum kisung edu phan kape jogi phan jitu Assam Sarkar pen Karbi
Welfare Autonomous Council Tumidik ilitum 23/11/2025 sarni Cabinet Om Sarkar pen Hidanto ke en lapen ke pini 26/11/2025 sarni ilitum bang budget obidion long itung prostab gৃহীত কৰি পনপত কাদো বেভন্দা নিঙাৰং ল লাছিলাসো ilitum সরকার হেমবু ডক্টর হেমন্ত বিশ্ব শর্মা চিফ মিনিস্টার কে হাই আলাং লিপান লাপেনগে শিক্ষামন্ত্রী রনুজ পেগুয়া কে হাই লাপেনগে ilitum long Kacir Abdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ake hai la pengalang dun tim Karbi Anglong tum doan phanda nilitum chururi une alang tum Karbi kiduk kelak afan kamatha ponsi ilitum man pini an ilitum kai ben kemandam ilitum Karbita asa bangsong dun thegi phan litum hai pi yok mon apot alang litum ban chururi une kado phanda lasok Karbi Anglong laso apur kimo doer po busi alang litum ban ning cedeglo alang litum ban kardom pajirlo kardom tangte ini tong sekot penel tum bisonara Karbi te dubia pen sing lok selai hatian tum kado kawe Karbi tong sekot pen ning ciparong long cipang room kado kawe Karbi pen litum pini ning ciparong lapen isi ning arong abirta ka cipiji kachoro jang tung mang gela sono song trok risim gang tang ki ot asong pen kache song pen monsam kache tok ningkan surihini ra engkoi ra isia ningkan monsam kache tok 3.6 a close litum han asam sarkar tum phaikuni cheklo engkoi ra ki thomar ni cabinet long na en pilo la so cabinet long ki enateng pen ko pini puthot assembly long ta la so bill bang ke pass lo pot la si la so pot tum Karbi tum kaching thur jabar sai lo la si alang tum kache song ben 3.6 untua close la so close pen itum han implement na pot alang le Ahom Sarkar Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarma la pen Dr. Ronesh Pigio ke hai la pen Dr. Tuliram Ronghang ke hai Karbi Anglong Autonomous Council CM lapen tim Karbi Anglong lapen chisong rap dak song trok KLNLF PDCK UPLA KPLT kaddo kawe songja lapen alang ditum la so chisong pen sohit kaddo kawe phanta choru parpik lo lapen la so 3.6 pen itum Karbi itum mangbong sap kaching thur abar sailong po la so abar sai pen Karbi Anglong di mahasop ang tan ke do lak piso se Karbi la so ali bang ke long po si alang itu han choroli thot lo bisonar Karbi la pen thoi ke do Karbi pen alang itu han ni aklong ben choro pajir lo alang itu la so asai na deng pe pot la pen non ki ang dia por stame 3.5 bang ta nang deng pipon ra la pen kapre close ta la so mon sama chetok MOS bang pichun bonji phansi chuning rilos ben choroli thot lo nalitum claim med ame ansose ase nitum kado ka bisonata arat pen kardom pilo kardom choro pajir lo kado ko eta choro pajir la Kardom pini Bisonat district doan Karbi doan pentani litum pini Kardom nang cipik lo karon pini ke litum Karbi Angbong thoilong ke do Karbi atum isi phur ki mo sonik lo ilitum koman mantune pen kemang dun akam pini an ke kechok lo la si la ilitum chorori ilitum han lamon sam ka chetok along alang litum isi chetok kun si ilitum han la so asukti pini ilitum ke long iglo la si ilitum do ana Karbi ta la thoi ke do Karbi tum anta non ilitum choklem chodam ta awar sar long po la so joy ne alang tum ke klem pon ka chipiduk la ilituma angbong ake hai Dr.
sarsing ing tikathar lapen ala alang li mane song therok asang ho tum kadu ka be phantai li tum ekdom man suri suri kardom pajir glo lapen okhom sarkar tum pini assembly along ke en pona raso abu thak alang li tum okhom mukhomantri Dr. Himanta Sharma phanta alang li phanta suri suri kardom pajir glo lapen Dr. Horonos Pegu alang li phanta ri tum karbiana thupen suri suri kardom pajir glo lapen Karbi Anglong Autonomous Council SCM ake hai tu liram rong hang alang lita laso kacera dun ajoine si akam ke chok dam pot alang ni phanta ladak nitum Bisonat district doan Karbi doan aloso asong lapen KCS KSA lapen lamet ame lapen asong dukta kadu ka be phanta alang ni phan chodam lo answer kardom